chłopak znów otwiera oczy. Widzi jeden punkt i tak swoje życie toczy. Oddycha tylko za pomocą maszyny. Nie czuje, że się moczy, świadom życia rośliny. Kto ma gorzej? Powiedz ten z amputowaną nogą. Marzy, żeby chodzić, tamten marzy, by kiwnąć głową. Najgorsze jest to, że zdrowia nie odzyska, a normalne życie to dla niego wielki dystans. Kto ma gorzej? Może ten, co dostał ćwiarę. Przez wiele pięknych lat czeka areszt. Co? Kto ma gorzej? Może ten, co poszedł w balet. Przepił, co dał radę, dzisiaj domu nie ma nawet. Kto ma gorzej? Kiedy on w śpiewniku grzebie, ty wydajesz klops na zakupy w sklepie. Rozkmin sobie, kto ma gorzej, a kto lepiej. Rozkmin sobie, kto ma gorzej, kto ma gorzej. Kto ma gorzej? Szlaf klubowy, który zaszedł w ciążę. Teraz lamentuje, psioczy, płacze, jak kłopot rozwiąże. O dziecku myśli skądże, pić na parkiecie, tupać. Kto ma gorzej? Ona czy jej syn w brzuchu zalany w trupa? Kto ma gorzej? Ten, co przez balety na dno upadł, czy ten, co się starał, a nad niebo spłonęła chałupa? Kto ma gorzej? Może ten wiekowy samotnik, co pił i bił swą rodzinę, aż w końcu odbił od nich. Dziś bezrobotny, głodny, samotny klepie bidę, a jego pierworodny syn ma go za zwykłą gnidę. Czy gorzej ma samotnik, przykładny mąż i rodzic, co dla swoich najbliższych wszystko byłby w stanie zrobić, by zarobić więcej? Chciał ich zabrać gdzieś na wyspy, plany prysły, gdy pod domem zastał gapiów karetki psy. Jakaś fura, czarne folie, rozsypane chipsy. To zostało po córeczce, a po żonie złote klipsy. Kto ma gorzej? Pomyśl dzieciak sam. Ten, co nie ma matki, czy mają ale chla, w tym nałogu trwa i przebiła jego młodość. Czy ten, co był sam i miał tego świadomość, wychowani przez ulicę. Ona ma kontrasty, wieczorne toasty, patologiczne jazdy osiedlowe. Tu nawyki wchodzą w głowę, narkotyki i sam powiedz, kto ma gorzej? Gdzie tu znaleźć orzec? Życie na hardkorze dalej pędzi. Kto ma gorzej, frajer, czy ten, co za niego siedzi? Koło znów się kręci, machina śmierci. A najgorzej wyjdziesz na tym, jak ziomka przekręcisz. Parę słów zapamięci, różnie życie się układa. Wracam do historii pewnego dzieciaka na przepustki do domu, a tam stara najebana, czysta wkielony polana. Tak wita syna mama. Kto ma gorzej? Dzieciak, co od zawsze walczy, nigdy w życiu nie miał lekko. Na ile sił mu starczy? W domu bieda, patologia, pije z gret. Kilkunastoletni chłopak musi zarabiać na chleb. Musi se radzić, kto ma gorzej, pomyśl sam. Może ten, co sam nie wie, ile w życiu wciągnął gram. Mefedron, ciężki stan, skutków nikt nie przewidzi. Kto ma gorzej? Ten, co sam siebie krzywdzi. A może ten, którego skrzywdzili inni? Kto ma gorzej? Czasem ci, co nie powinni. Czasem bezsilni muszą się pogodzić z losem. Skazani niewinni, pomyśl sobie i sam oceń. Kto ma gorzej? Na własne życzenie czasem. Czarna, czerwona, przegrał znów na złą pasę. Wchodził z nadzieją, wyszedł z pustą kieszenią. Kto ma gorzej? Ci, co nigdy nie zmądrzeją. Kto? Słuchaj jeszcze raz, nie będę oceniał. Teraz życie płynie po ulicach, trzeba to doceniać. Gorzej ma ten, który na zawsze przegrany, dzieciak katowany i rodzice w swym nałogu. Mam szczęście iść w poświęceniu swemu Bogu, chociaż szatan często ręce wiązał, uwierz mocno. Takie życie, jaka widoczność. Popatrz na zarazy tego świata, choroby, kasyna, prochy, alkoklimat. Kto ma gorzej? Nie wiadomo w tym horrorze, czy to wzorzec równowagi. Zostaną ci silni, a odpadną słabi. Popatrz sam, jak się kręci matka ziemia. Miałeś gorzej, nie będziesz tego oceniał.